Dostałem SMS-a z banku. Możemy chlać. Mam 80 zł do przodu. Ja pierdolę. Syn, jestem jego mamą. Cztery kolegi z nim da. Nasze stare chłopy z Polski, ale z tamtej dawnej. A jest stary polski. Ale ja nie znam polskiego. To piwo do ciebie. Ale ja nie wiem, czy ojciec Marian może. Piwo mszalne. Piwo ojcze A dobrodzieju. bieram szalny. Ja Ojcze dobrodzieju, mszalne piwo. Mszalne. To on jest anständig, no. To trzeba było jak Proszę bardzo. niech żyją. Wadzisz to Nach 21, nie? Na lotnisku. Mamy już oddam powiedzmy 5 lat meble na wymiar, a u was mi za tysiąc za meble na wymiar robią wszystko. No całość. Wszystko. Ta kokostka u nas już jest 7 lat. Ja u was już nie znam. No nie mogę. Nie, dobry. Panewnika. Ale to nie, bo to nie jest śląskie. Nein, das ist keine Schlusskie. A śląskie? Śląskie jest gut. A ja to lubię super. Ale on rozgoda po śląsku. Ale on rozgoda. Rodzice też są z Zawadzkiego. Dokładnie fosowskie. Fosowskie, ja znam fosowskie. Was ist Gorol? Was ist Gorol? Gorol, das ist nicht Schlunzo. Was ist nicht Schlunzo? Marzenko, no rozchmurz się, już nie będę na ciebie krzyczał, wiesz? Już przeleciałem, jestem przy tobie, już... Powiedział, że nikt nie krzyczy. Nareszcie pasza treści. Tesco za 9,99, a nasze na targu idą w tysiącach po 20 zł. No to są układy układzika. Ci już ze serca telewizor przywiózł rok temu. Mały, ale idzie jakoś. A szef w porządku. Księże Maryjanie, prosimy do grona, bo ja muszę... Panie, Ojcze dobrodzieju Maryjanie. Ein Prosit, la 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 la, la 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 la. Bardzo ci dziękuję za suto zastawiony stół. Spodziewaliśmy się, że nas przyjmiesz Całuj do pierwszej krwi. tak samo jak w Rybniku się przyjęliśmy, to no a Ty żeś mnie w garażu przyjął. w jakim garażu? Przeleciałeś się normalnie i my cię wszyscy przelecieli. Tak. Chef, haben Sie Gitarren? Das ist nicht schön. Wiem się już. Du, das ist mein Chef. Auf Wiedersehen, bitte. Dankeschön. Mówię przecież. Nic nie mówisz, ty możesz go dać. Nie jąkajcie się księże, ja normalnie do was godą.